MAC constituency keparlo Chokihola Indoor Stadium playground along khei apharman karjap kluk KFA amaiphu Avinash Ronghang aphan Nilip Democratic Forum atum chepatirpi ponsi karcho amei padopon. Labangso karchopon amei along adunthu Super Dance Chapter 4 kehaidun abangpi Florina Gogoi aphan pusitame national level kachepate along kachepahaidun kethek apot alangliphan sitame karcho padopon. Labangso karchopon amei along kachetongdun arat atum aphan Avinash Ronghang ahin pen kachethanpon, alangli keduk kesung le chechakpon pusitame khei apharman kaiketa arjapon thip nangji athe khei avete alangli ta akedo pajoi ason pusi pherangke athengno lam jaitekang. Alangli than paklarponthu, alangli rat asai klemponbom lapen rat apharmansi kaike chesongponbomji puta pachinipon. Lasonsi Avinash Ronghang khei apharman ahokpet kesung kepho pu alamthe chinisi 24 plus asong atum klemrappet mate klembangphu Roton Terang, Litson Rongphar atum sitame alangliphan karcho padopon. Labangso karchopon amei along kachetongdun Nilip Karbi Rong Asar Amei maiphu Pitu Bey, Nilip Karbi Farmer Association amaiphu Bikrom Tokbi pen chenglok Rong Asar SGB lapen Nilip along KFA ro 17 atum chetongdunsi Avinash Ronghang aphan poho pen archopon. Nilip pen birta pangdakpon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Pini labangso amei aphan chongbong pidang ulong ike tahai so athe COVID-19 ajoine, corona keso. মই ইয়াৰে জীয়ৰী হয়, সেইকাৰণে মই এই প্ৰগ্ৰেমটো ইমান লকডাউন হওঁতে তেওঁলোকে ক'লে আৰু মই না ক'ব নোৱাৰিলোঁ। আমি বহুত এতিয়া ক'ভিডৰ কাৰণে আমি বহুত কেঞ্চেল কৰিছোঁ প্ৰগ্ৰেম। কিন্তু মই এই প্ৰগ্ৰেমটো মই ইয়াৰে কাৰণে মই কেঞ্চেল কৰিব নোৱাৰিলোঁ আৰু আজি আহি খুবেই সুখী, বহুত ভাল লাগিলে। আৰু আমি সৰুতে এই ক্ষেত্ৰতে আমি ফিল কৰোঁ, ইয়াতে আমি কিবা কিবি প্ৰগ্ৰেম হ'লে লগ হ'লে যাওঁ, মানে আমাৰ বহুত মৰম আছে ঠাইখনৰ প্ৰতি। সেইকাৰণে আজি আমি আহি বা পুৰণা দেখুৱাই। Pen pini labangso jasemet pen labangso song chok atum pi sekor chedokdet pen ilitum niphai pho kedamtang arni ilitum chesonglo. Halabangso kachesong pen nelitum ke aphong aphong asitin amei along ta lapen asitin apherangke atum athengno ta nelitum ningjebomlo. Nelitum song phrok atum lamton kachedok aphan ke monsam chatai along ke atum alangtum kakhangke atum ave. Ning samse pu nelitum halabang ave. Alangtum monsam chatai along hongjai along alangtum ning samlo. Alangtum chorolo pen Karbi Anglong aphan ka package, ka package mesen package manlo, alangtum abang den mesen itum chorolo. Sitame ajak a clause dokok, halaso clause ke lake itum Inglong aso aphan jakong nangpabop, Karbi Anglong Autonomous Council aphan jakong nangpabop, halabang itum thekdak jadi apotsi itum niphai pho arni nangchesonglo. Niphai pho arni nangchesonglo, haladak abang ke ilitum aron itum democratically si nelitum kachesong. Te haladak democratically nangchesong puvoiphit pusitame alangtum Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong a Karbi arat atum aning kehang ase angtong keber jipu kama kemang. Halabangso kedokok ajoine nelitum aphan sitame police nangkeplung, police nangkiri, pen chenglok penang akesung don rap atum kapasiksak lapuson do. Lason thaksi halabangso kachesong along Ronghang sangho kehai, Avinash Ronghang sangho kehai sitame alangli sitame, dunko alangliphan sitame jail along alangliphan thap thoro. Chiklo jongsi alangliphan jail kethap. Sitame haladak abang ke ilitum thangnat lapuson ilitum rat public property kepaheno tangho kaprek ilitum nangpabon meme halapuson a-case kali pinsi kali ri kalanglang apun pi a-case abangsi ilitum nangpabon tap nangpabon halasonsi ilitum nangklem. Lasi halabangso along abang ke ilitum kelangjilang ani abang ta chesongbomlang, khamkhebomlang, kechokche along abang ke lapen Karbi akhei arat aphan ilitum japonbomlang lapen paphrang bomlang.